Munajat, "Rabbighfirli warhamni," itu doa. Jadi nyoe lam seumayang nyang keujeuet ladôm ureuëng geupeugah mantong lagée keujadian 2003 nyoe lucu keujadian. Ideh blah deh Peudawa. Reuneun na meuseujid saboh, awak GAM nyoe lagée iduek imam M16 bak binéh meuseujid. Ipreh lewat moto Rio nyan. Lewat moto Rio, dum itimak, hana keunong. Alah sira iplueng itimak, lhée peuet mata, ubé raya moto hana keunong itimak. Jidam brimob, jidam moto, itreun brimob, meujibreng teuk keunan, wuh, idoe jih bunoe ka iplueng, ka bunoe lé itimak iplueng ju. Ibreng, wuh, itimak. Lam meuseujid na ureuëng seumayang peuet droe, teumasok lôn. Seumayang asa. Teungku sidroe imum, sidroe makmum teumasok lôn. Paih Teungku Imum geurukuk rakaat nyang keudua, beudé brimob ka itimak. Teungku Imum geurukuk laju, Allahu Akbar. Hana geubeudôh-beudôh lé, nyan nyang ka kurang. Nyoe meunyoe lôn crôb lôn, lôn ka kon lam até lôn. Hai seumayang 13 boh rukon, meunyoe tacrôb kan ka jeuet 14. Nyoe ka kon nyoe. Jadi kan, lôn kali nyang ka lheueh seumayang geuh. Lôn langkah lôn ukeue saboh langkah. Sabab meunyoe han tamong lôn, reuloh jih dua droe nyoe jih ka reuloh, udah kira nyoe lôn. Bék reuloh jih dua droe teuh. Ka jeuet lôn Teungku Imum. Seumayang lôn tanyong, "Keupeue Teungku crôb watée keunoe rukuk keudua rakaat nyan?" "Ma hana kudeungoe teubudé nyan lôn." Lôn tanyong kon teubudé keupeue neucrôb. Geupeugah, "Hang jeuet peuteulé Teungku, tantang cit budé ikeue lôn." Memang ikeue, teuma M16 ka han beureutoh meuté meuseujid, keucuali GLM lôn peugah lôn. "Hai Teungku," lôn peugah bak nyan. Lakée meu'ah, "Hai Teungku, salat mi'rajul mukminin." Seumbahyang mi'raj. Nabi mi'raj berhadapan dengan Tuhan. Tanyoe salat mi'raj berhadapan dengan Allah. Lam salat meukeukeuet ngon Allah. "Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Ke mana kamu menghadap, ke situ wajah Allah, berhadapan dengan Tuhan. Tawakal, munajat dan berkata-kata, peue takheun bak Tuhan, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumbahyang lôn, udeb lôn, maté lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, demi Allah, lôn pulang keu Droeneuh, hai Tuhan. Meunan meusubré keupeue geucrôb. Nyoe keunoe tingkat keuimanan. Nyang keujeuet surat "Wa may yattaqillaha" nyan, ureuëng inoe ka geutipék-tipék bak bintéh ureuëng ngatrok raseuki. Padahai geupeugah lé Trump nyoe ka tawakal. Tawakal hana, ih hana tara. Indak hareuta gob, hareuta teuh, inong gob, inong teuh, peue nyang surat? Na jeuet keu bui. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe hana peumahaman ilmu. Ka, meunyoe meunan, nyang keujeuet ureuëng inong peureulée deungoe keu seujarah Rasulullah, seulamat droeneuh meunyoe deungoe. Sabab pakon lôn peugah meunan, ureuëng inong ureuëng hana akai. Akal geucebta lé Allah geuboh bak malaikat, binatang geuboh nafsu, geuboh nyoe akal dan nafsu. Bak ureuëng inong geupasoe akai saboh. Ureuëng hana akai, asai peugah lagak lé gob, kabeh geuh nyan. Hana patéh watée na uroe peukan di Ulée Glé, ureuëng inong sabé jak keudeh deungon Abuya, jak bloe jak ulée lagak. Nyang keujeuet peugah lam peupatah, meukat mi péh beulangong, cako ureuëng inong meukat ija, meukat eungkot phon lalat, meukat ubat peugah haba. Lôn ureuëng meukat ubat, tapi hana hareuem. Lôn tanyong bak aneuk keumuen lôn, bak ayah mi Jatrum, na hareuem meukat ubat? Hana, ipeugah. Ijih meunyoe bak ilmu, bak Imam Ghazali, meunyoe tanyoe jeuet tapeuubat gob, fardu kifayah ateueh geutanyoe. Man hina teumpat, nyan hana masalah, nyang bék hina buet. Watée lôn peugét per moto i Medan uroe jih 125 rupiah gaji siuroe, ongkoh moto Samalanga Medan mantong 350 rupiah, gohlom na moto panyang-panyang nyan. I sampéng rumoh lôn i Sukarame, sampéng rumoh lôn tinggai, ureuëng nyan bongkar WC, 1000 teungoh saboh WC. Ongkoh bongkar, geupeusapat nyan geubeudôh geujak u Arab. Leupah geujak u Arab, moto beuék hana geuba tinggai rumoh. Ituléh bak awak, lé awak nyoe Haji Tai beuet. Hina kan? Meunurot droeneuh pike ngon bupati jak soe sah, cit peugah that. Jadi meukat ubat meunan cit. Cuman hina meunoe karena hana sen teuh. Biasalah, buet nyang tapeubuet lé tanyoe, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Peue mantong nyang tawök u blang, u glé, u beuneun, u laôt, buet Allah bri bandum. Hina atawa mulia, nyoe kon peungaroh inan, peungaroh ekonomi. Meunyoe péng teuh le jeuet keu jabat-jabat, atawa u gampông com-com jaroe lé ureuëng sabat le péng. Meunyoe péng teuh pih hana, tateubiet lam kawan tinggi-tinggi, hana moto, meupeurumoh na lé ureuëng. Ha? Nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn han kalon lôn nyoe kan. Nyang keujeuet ureuëng jameun geuboh aneuëk nan hana lagak-lagak. Aneuëk ureuëng jameun lahé aneuëk itam geuboh si itam. Lahé putéh geuhôi si putéh. Lahé panyang geukheun si panyang. Lahé paneuk geuboh nan si paneuk. Adak geuboh lagak pih hôi-hôi meuhana péng. Boh nan lé mak ta Abdullah, orang hôi-hôi Dolah. Ata tuha nèk lah ikheun. Geuboh nan lé mak ta Ismail. Orang rayeuk tajak keudè meuhana péng Ismail, ta tuha nèk bah. Tapeudai deungon barô han jeuet jaga, tupo rangkeum ipeudong meuteujah han jeuet. Geujaweueb ureuëng lam keudè kupi, ata Ismail nèk leumaun. Tapi meunyoe Lamborghini tapo tapeudai keu meuseujid, ha, meujanga-janga ureuëng, kok lagak moto nyan dom daeu. 33 M saboh tupo moto kok tari. Geusok lôn lôn seumayang atas niat Ismail Mauni, tatajwid roh ma makhraj leungkap, wab na péng. Nyang keujeuet ureuëng nyang hana geuboh nan lagak-lagak. Meunyoe nyang inong nyang tari-tari geuboh nan si buleuen. Ureuëng inong nyang hana lagak geuboh si khem, wak tai teuk geuboh si cueng. Nyan kaum muslimin berbahagia. Nyan meunan keu jadi lôn hana peungaroh ngon keureuja. Tapi peugah lé ureuëng lôn meukat ubat hana upu, lôn hana upu ngon kau. Peugah ureuëng meukat ubat sulet, meunyoe sulet pun meucé meukat ubat, imum syik meuseujid donya sulet. Panitia meuseujid dong sulet jinoe. Udah kira keu sulet. Ureuëng seubeut lam gampông leupah jak sulet. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itu upeti gak pinjang milék gak peudong keunan hana sulet nyang jipeugah that. Sulet. Oh, meunyoe hana meunan hai bi péng, teungku hai bi beutijôh laga keunan keupeudong sulet. Nyang keujeuet sulet hana peungaroh. Geutanyoe bak individu manusia nyang sulet, kon bak nyan. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Nyoe keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, meunyoe meunan keumbali. Muhammad sallallahu alaihi wasallam geutanyoe nyang geukheun insan lé Allah kon geutanyoe. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Nyan kon droeneuh geukheun lé Tuhan, geupeugah lé Tuhan, "Lôn peugét manusia seindah-indah makhluk." Kon keu teungku, keu droe, keu Wasem, keu droe, kon. Geupeugét manusia seindah-indah makhluk daripada makhluk nyang laén. Nyan, jadi maka geuboh akai bak malaikat, geupeugét nafsu geuboh bak binatang. Oh, geupeugét lembaga Adam mantong kosong, geupasolah akal dan nafsu. Meunyoe akal nyoe tapeuduek ikeue, nafsu teuh likot, nyoe leubeh gét geutanyoe ngon malaikat. Bila nafsu tapeuduek ikeue, akal tapeuduek likot, leubeh gét binatang ngon geutanyoe. Maka uroe nyoe ureuëng peuduek nafsu, akal dikendali lé nafsu, mencari segala hal untuk peupunoh hawa nafsu pakai akal. Kan ka leubeh paléh geutanyoe ngon binatang. Akal dipeuralat lé nafsu untuk memenuhi hawa nafsu. Cari akal. Padahai akal untuk mengendali nafsu. Singoh bandum geutuntut lé Allah, kon jaroe geujakoe, kon mata neugeuculek. Lôn cu barang droe, neulapor bak polisi droe, ipeuriksa, habéh peuriksa, ipeugah polisi pungo. Ipeuriksa lôn pungo, na itheun lôn lé polisi. Meunyoe itheun beulasi polisi ka beuya pungo. Nyoe itheun lôn ureuëng pungo. Jadi, taklok huköm pada orang berakal. Peue nyang droeneuh peubuet uroe nyoe geupeutaklok singoh lé Allah bak akal, jih tanggong jaweueb. Raén. Nyang keujeuet peumeurintah uroe nyoe raén geutanyoe di Jakarta. Bék gara-gara corona pih meupaké. Nyoe corona nyoe na. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah lam donya nyoe geupeugah lé Allah, wala fi anfusikum, atawa ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh di kitab azali. Ka meutuléh idéh. Maka corona nyoe ka awai ka na, pajan masa ka na. Masa Allah nyatakan, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Watée Allah nyatakan kun, ka meutuléh di azali. Lahé sagai baroesa nanggroe Cina. Tuhan geupeutrön Quran 20 juh sigohlom lahé Nabi Muhammad. 10 juh geupeutrön Quran Allah masa jameun Rasulullah. Trép Quran geupeutrön 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Dan 10 juh Quran, 10 uroe kan jeuet geupeutrön that trép. Jadi kheun Tuhan, "Kullu syai'in sababa," setiap buet punya sebab. Turunnya Al-Quran berdasarkan asbabun nuzul, dengan sebab-sebab. Nyan corona nyan geupeusabab sagai lé Allah bak Cina. Peunyakét ka awai ka na. Man boh nan corona Tuhan cit kon. Nyang boh nan corona ureuëng ahli peunyakét. Lagée tabloe batée incin, tajak bak ureuëng peulah batée, tatanyong batée itam nyoe peue batée blackjack keupeue. Nyang mirah itam peue batèe, biosolar. Nyoe nyang kuning nyan peue batèe, batèe apel. Nyoe nyang mirah delima. Nyang ka geuhnyan nyang boh nan batèe. Jakoe kaya sarakét lam glé, peutrön keunoe, neupeugah keu papeuen sikureueng ôn, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kuning, lhèe ôn putéh. Trok nyang ka buya dan lurung papeuen mirah nyoe peue nyoe. 150 ribèe peue ban, meuranté. Nyang kuning, nyan meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng ôn nyan bak tampu. Ma meurok warna kaya sagai geuboh jih nan. Nyang boh nan kaya ureueng plah kaya. Nyang boh nan peunyakét ureueng ahli peunyakét. Nyang mupakè nyoe, bèk ka suci kah, nyan iék bui, iék ini, iék itu. Ureueng nyang le peugah nyan ureueng hana seumayang. Geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Barangkasoe keubah seumayang deungon sengaja, nyata mereka nyan kafé deungon secara terang. Mai meunyoe nyan iék bui suntik watèe ka han salah cit. Hai miseue nyan iék bui suntik watèe ka hana ubu cit. Nyang keu gabu uroe teupot. Padahai atra nyan mi kon Indonesia, ma ureueng Aceh peugah, nyan cit neupoh ureueng Aceh, keupeue ureueng Aceh lhèe blah droe ureueng. Ah, gurée droeneuh. Pike keupeue awaknyan geutanyoe. Nyang keujeuet sabe-sabe peupake nyoe. Di pemilu sabe peuleuh, bèk lé meuleuh kali nyoe. Kali nyoe seutôt ulama tiga. Kaum muslimin berbahagia, bèk peupake lé ureueng Aceh. Sabab ilôn lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe akan jatuh pada tangan ulama. Syekh Abdul Qadir Jailani meunyoe malam nyoe tabaca surah Waqiah, pih kirém Fatihah keunan sigoe trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Beureubaca surah Waqiah. Nyan dari Baghdad, indatu bangsa Aceh. Aceh akan jatuh pada tangan ulama. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyoe bèk ipeuleuh. Nyoe agama ipeuleuh lagèe baroesa. Ureueng baroesa top piléh Prabowo, ai peugah Jokowi PKI, kan? Nyoe ureueng Aceh meunan, peugah Jokowi PKI, lagèe top Prabowo. Na ureueng nyang balong man sogok awaknyan dua, lagèe ureueng sogok Belanda ngon Jepang, mandua ai kafé. Mai nyoe soe tapiléh, dan ureueng peue tapiléh lam kahé, tapiléh nyang lagèe deuek-deuek droe, peue tapiké keupiléh. Tiap piléh ploh-ploh aqua, tiap bulan na péng 2000 sikilo. Pakon lôn paké nyang peureulèe tanyong, keupeue lôn paké? Nyoe geutanyoe satu akidah. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga. Meunyoe meunan, nyan suntikan nyan ka lheueh ituntut lé Raén. Singoh bila Allah salah, bila geutanyoe salah, beudemi Allah hana geutuntut droe lé Allah. Nyan Raén geutuntut, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyah." Peue tapaké nyoe di sikula SD hana tamat tajak ka sok-sok carông. Jak meukola simpang hana leupah ka peugah deungon hana beutôi, ka habéh cara aja. Barokon cuma bahasa Indonesia hanjeuet di dia. Hai pi-pi pakai bahasa IPI, hanjeuet pakai bahasa IPI. Ha, bahasa IPI hanjeuet ngui. Ka keubangai ureueng saboh Aceh. Jeuet keu bupati keu ureueng sungai ka payah kursus bahasa Indonesia, hanjeuet pakai bahasa IPI. Maka dakwah ureueng Aceh meukola simpang hana leupah. En sa keunoe. Nyan bèk beungèh lôn peugah. En sa keunoe, keudeh hampa lé. Bah hanjeuet pakai bahasa IPI. Nyang inoe barô teungoh tameurunoe. Hana jiteupeue lé gak pakai meurunoe. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh, nyoe barô trok neuh. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh bahasa Aceh. Geubalek keu bahasa Indonesia, satu hari gelap saya tunggu abang. Jiteupeue lé gak nyan satu hari gelap, jipeugah lah. Hai bahasa Aceh seupôt, bahasa Indonesia kan gelap, eh? Satu hari gelap saya tunggu abang tidak datang. Pane itu lé gak bahasa Indonesia meunan. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, geutanyoe bèk ipeubangai sabe lé gob. Ureueng Aceh bagaih that. Hana tabayun meubacut ureueng Aceh, hana peumikiran, dho utak. Maté bui ureueng Medan, 100 boh hanyô u laôt. Beudemi Allah lôn, di Jeurayeuk hana lagoe eungkôt. Gara-gara ipajoh bangke bui. Padahai nyang pajoh bangke bui trok u laôt keu kirong leubeh cualée, surée kampilok reugak hana pajoh bangke. Tapi geupatéh lé ureueng Aceh, lham kapai gurita ureueng Banda Aceh, rab sithon hana lagoe eungkôt biléh inoe nyang ka buya. Iteumé inci lam prueng keu biléh. Inci lam prueng keu biléh, iteumé geupatéh lé ureueng Aceh. Hai lôn pike lôn, ka habéh teuh. Ka jeuet nyan keubah keudeh haba bangai, ka pikeran bangai nyan, cok ukeue nyang carông, pike punyai peugah lé gob peue tujuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan geutanyoe mi Tuhan geunyatakan geutanyoe, kon droe geutanyoe ngon lôn droeneuh geupeugét seindah-indah makhluk. Makhluk nyang peuduek akai keu nafsu likot. Tapi meunyoe nafsu ikeue ikai likot, nyan leubeh brok jih ngon binatang. Maka, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Lôn peugét manusia seindah-indah makhluk. Kemudian geukeumbalikan manusia nyoe kepada serendah-rendah tempat. Manusia nyang teuh, kaum muslimin lam kubu, nyang geuangkat lé Tuhan nyang teuh, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihah," ureuëng beramal nyang saleh. Beramal nyang saleh, nyoe ureuëng nyang geuangkat derajat lé Allah. Ka, kembali. Nyoe cok bacut sejarah Rasulullah keu ureuëng inong. Bak ureuëng inong, jinoe san aneuëk dara geutanyoe tapeukawen ngon gob hana lé peurawan. Nyan uroe akhirat geutuntot lé Allah dalam geuyue langue larot gob 10.000 tahun akhirat. Neutanyong bak Tuhan, meuseujid 100 boh lôn peugét, u Arab sabe na lôn jak, ibadat lôn hana gadôh, peue jeuet neusak lôn, neuyue langue lôn Tuhan larot gob. Aneuëk dara ka peukawen hana lé peurawan. Linto barô mé méuh 20 manyam jeulamé, koh takue leumo keu beuet, korban dana meunyoe jinoe 300 juta, 400 juta, ya harab keu peurumoh gadis. Ternyata saat bertemu awaknyan dua jih keugadisan bak inong hana lé. Ipeugah pih han jeuet. Ineuk keubah pih hana meu'oh, le that abéh modal. Aki peuteun-teun droe ipakèk sithon mantong dan na woe bangkai bagaimana. Hai meusithon, woe bangkai meusithon ka jih kira ha ka kecewa. Nyan ka akibat ureuëng inong ngon mai, mai ngon ayah lalu kok geugi lalu kok geugi meulangue. Man na iteupeue linto barô teungku inong hana lé gadis. Meunyoe hana iteupeue lé linto barô limong inong hana gadis, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih daripada tiang listrik. Akibat hana iteupeue ureuëng tiep-tiep manang mon jer bam bak bungong-bungong mantong koti ma hana iteupeue. Bungong hana iteupeue nyan. Nyoe kaum muslimin ingat mi. Maka Abdullah geupeukawen lé na Abdul Muthalib kan hana inong nyang tari nyang kaya, Fatimah Syam ijak pinang Nabi, ijak pinang Abdullah han geutem. Pakon han geutem, keuturonan kan keuturonan droe geuh hana peureulée kaya. Maka syarat mutlak dalam agama ikot jejak Rasul, keuturonan piléh. Geutanyoe kon keuturonan uroe nyoe, asai ureuëng agam kaya ka jeuet, ureuëng inong bahenol kalau kabeh, keuturonan hana masalah. Baik, keuturonan leubeh penting, inoe ka gadôh keuturonan nyan. Maka program Soeharto uroe nyoe ipeukawen ureuëng Jawa ngon ureuëng Aceh, ureuëng Jawa ngon ureuëng Padang. Nyoe mandum tujuan Soeharto ineuk peusaboh. Jeuet hana masalah, seutôt jejak keuturonan siapa. Kaum muslimin berbahagia. Sabab ureuëng inong kan ka lôn peugah, meunyoe hana ilmu agama, hana geujaga droe, sabe lam keunong peungeut. Nyan watée ceurita lôn peugah bunoe jak u pajak, uroe peukan, ureuëng jak lam pajak, lam pajak ureuëng meukat ija. Geumé ngon dara jak tinoe meukat ija, nyan soe cukak? Hai, nyak lôn, nyang leumoi dua, nyang beutôi. Keunoe meukat ija. Beutôi, beuna lôn seumeungeut. Tapi taleueu ka tuha jih ngon droe. Oh, ma nyan haba ipeugah. Hana teungeut tagoe bubagaih teulasa lom ukeue. Nyang geujak lom, nyang beuhana ibi péng lé lakoe, karu ngon lakoe. Nyang geujak keunan sabai peugah lagak geuh nyan ngon aneuk. Maka keumbali peupatah bunoe, meukat mi péh beulangong, cakau rina meukat ija, meukat eungkôt pulala, meukat ubat peugah haba. Nyan tujuan di awaknyan, ureuëng inong bai peuék boh kreh kabeh geuh hana patéh lôn peugah. Aneuk miet ubeuet-beuet nyak seumanoe, nyang manoe nyak hai payah. Nyang manoe han. Maken tapasa maken hai item manoe. Jika hana akai lom tapeugah, sinyak geuh akai, kon lagée maé. Maé batat that ureuëng. Nyang keujeuet lagée nyang meukeudeh teuboh-teuboh. Sinyak geuh akai. Sinyak nyang manoe inoe beutôi bajée-bajée, jangan ayah ureuëng ka buya inoe. Nyan yak grok-groi lam kubang, leupah peulai lé geutanyoe. Ka tapeugah geuh lé geutanyoe. Nyan ureuëng inong, maka le that ureuëng inong nyang korban. Kaum muslimin berbahagia. Ureuëng agam hana patéh neukalon, woe u rumoh singoh beungoh tagun bu. Tagun bu, boh bu lam piréng, peuduek ôk siôn. Pugoe lakoe, nyan pajoh bu lé. Beudôh rhah muka-muka, pajoh bu, ban geusutok ngon sendok, meukaleueng jok ôk siôn. Geuhôi, nyoe. Thamara ka magun. Pulang, pulang bu. Pingan-pingan geuproh droe-droe geutok. Siôn roh ôk beungéh keudroe, pingan-pingan geuproh. Nyang beuklam boh-boh langôi lam babah meunafah hanjeuet geupeuleueh hana beungéh. Sabab peureulée droe geuh. Nyan ureuëng agam bèk hana neuturi. Nyang keujeuet beuhati-hati teuh meurumpok ngon ureuëng agam. Mangat le lot, gét le hawa. Bèk surah seupôt ipeubangai. Nyoe jih galak teuh rumoh teuh teupat ma TV kan keunan ijak. Pakon harôh meusyong-syong lagèe haba teungku peugah bunoe. Keudeh meusapat. Nyoe keuhinoe keugadisan aneuk teuh hana lé, maka tapeukayong gob huköman Allah singoh. Nyang keujeuet Abdullah ibeudôh Fatimah Sam jak lakée meukawen Abdul Muthalib geutulak han geutueng, maka geupiléhlah keuturonan droe Aminah binti Abdul Wahab. Pakon Abdullah yah Nabi? Pakon? Pakon nyoe karab kiamat donya-donya, pakon Abdullah yah Nabi? Pakon han Abu Lahab mantong ka hai awak cit nyan? Abu Lahab ka aneuk Abdul Muthalib cit, Hamzah ka aneuk Abdul Muthalib cit, Haris ka aneuk Abdul Muthalib cit, 10 boh aneuk nyang agam-agam peue musti Abdullah. Pakon harôh Aminah ma teuh? Bék jadi na haba lucu tu rasa bak dakwah. Coba ngon meurumpok ilmu. Abdullah hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Maka geutanyoe geukheun beuet-beuet nyoe amanah Allah tajaga beugét. Kon nyoe meunan kheun? Tanyoe nyang ubit amanah Allah, geujok bak ureueng inong, ureueng peutimang amanah. Meunyoe bak ureueng agam geujok aneuk, hai teurimong udeb meusaboh. Hana patéh, neucijok aneuk bak ureueng agam. Jak droeneuh u blang, hôi jak meudua jeuem, nyan bai klik, yok-yok dua gasoe, hai item teungab, kuda bak teukung, teusai lidah keu keudeh. Kan meunan prinsip ureueng agam. Hana galak ureueng agam keu aneuk, bék salah, hana geujok lé Tuhan bak ureueng nyan, geujok bak droeneuh. Hana seutia. Jak peugah lé ureueng, hana saba Teungku. Ya hana milong, gata teuingat keu aneuk, jak meurantau ureueng nyang keudeh u Banda, 3 buleuen geuwoe, hana RBT di ulèe lé, ngon tapak geuwoe, oh teuingat keu rueng aneuk. Keu rueng aneuk teuingat geuwoe ngon tapak. Gata kurang? Oh geuingat keu rueng aneuk ngon tapak geuwoe, hana geupreh RBT. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, mak dan sekalian, maka geujok aneuk bak ureueng inong, han geujok bak ureueng agam. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe geutanyoe uroe nyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang keutujuan contoh, tapi contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh. Jadi, meunyoe geutanyoe menjadi hamba Allah, bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Kiban sifat Muhammad? Akhlak baik, lemah lembut, hana geuhuköm gob macam-macam, hana perlu harta, geupeuseulamat satu sama lain, karena ureueng Ikhwanul Muslimin. Itu nyang tapeugah, tapeungeut malaikat keudroe, watèe maté ureueng geujak bak kubu, geujak peugah ngon imum. Hai. Nyoe treuk makhluk Tuhan dua droe, bèk yo teuh. Khalqin min khalqillah, makhluk Tuhan. Bèk yo teuh, trok keunan geuteumanyong bak gata teuh, "Fa iza sa'alaka man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata teuh ngon lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe, Teungku Imum beudôh woe. Teungku Imum, 40 boh langkah hana deuh su lé, trok malaikat. Sesuai ngon Teungku Imum peugah, hana yo teuli ka trok keudua droe. Teumanyong laju. Nyan kon, nyan nyang geutanom nyoe kon alam kubu, nyan kubu, kubu. Kubu nyang bèk khék. Kuburan, geukueh geutanom bèk khék. Alam kon nyan. Nyan inan alam neuciaku pat malaikat meunan. Alam kubur ghaib, kita tahu kita. Nyang geupeugah lé Teungku bunoe, nyan keuh nyang alam, nyan alam kubu, nyan kubu nyan. Trok malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Aleuh peurunoe Teungku Imum, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watèe geutanyong terakhir, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata? Geujaweueb Teungku Imum, "Ikhwanul muslimin." Ban tanyong malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Hai ka teuingat haba geuh bunoe. Geupeutunyok aju keureutah lé malaikat. Nyoe takucok bak Rakib Atid. Hah? Ka peugah ma keu cara, ikhwanul ureueng Islam ka peugah cara lam ma keu. Nyoe paih na gom tuléh, ka meupaké teuh gampông teuh udeb, kemudian ka meupaké-paké até keu brok, ka fitnah keunoe, ka fitnah keudeh, ka meupaké ngon cara ma keu, ka jak u blang, u blang ka meupaké, ka jak u pasi, u pasi ka meukab, dengki sat, nyoe pat meutuléh, nyoe peue ka peugah cara ikhwanul muslimin, ureueng Islam beusyedara. Nyoe hana geusipak lé malaikat meusak ék u kuduk. Nyoe kiban cara tapeurunoe uroe nyoe keu ureueng. Ngat meuteumeung sesuai ngon nyang tapeugah nyan. Siratal mustaqim, jeumbatan nyang lurus. Meunyoe cikok i meulasah beureumbang nyoe, ék lurus uroe akhirat? Ék lurus mi? Han, meunyoe meunan hinoe ilée kan, kiban cara taseulamat ikhwanul muslimin di sinoe. Bék tapeugah-peugah mantong. Hana itôh keureuja. Meunyoe meunan pakiban, coba takeumbali. Ilmu lhée boh lam agama, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah bateue wajéb. Syariat fiqah. Tauhid kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barangkasoe taturi droe barô turi Tuhan. Wa man arafa rabbahu fasada jasad. Bila turi Tuhan binasa diri geutanyoe. Ilmu tauhid kaji diri mi. Peurumoh lôn tari geupeukaru lé teungku, beungéh lôn. Lôn dong bak tauhid, meunyoe peurumoh lôn, meunyoe peurumoh teungku tari lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid, lôn kaji diri, meunyoe peurumoh lôn jipeukaru lé gob beungéh, hana deh peukaru. Rhot dompet péng 100 juta lam dompet, hana ureuëng. Lôn sagai teupeue péng droeneuh. Lôn sak aju langkeh, coba lôn kaji diri, Allah geu-eu buet lôn. Lôn kaji diri, meunyoe péng lôn neucok lé teungku hana neupulang kiban. Weueh até seudeh bahkan beungéh teumpat teungku péng. Nyoe lam tauhid teubiet nyoe. Nyang keulhée barô trok bak tasawuf. Nyoe bak tasawuf nyoe keuh sinoe bangkét rasa. Óh trok bak éleumé tasawuf disinoe barô bangkét rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa hana seumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa, babah. Ijok péng 10 juta jieb i laôt, soe nyang tanyong tabeue, tabeue. Tabeue teungku i laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue babah geutanyoe, ka ibi péng 10 juta. Rasa item kheun tabeue? Item. Meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana dusta, bak diri manusia punya rasa, tidak pernah bohong. Watée trok bak éleumé tasawuf mi, nyoe sinoe barô bangkét rasa. Óh ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droe rasa keueung, lôn pajoh capli rasa keueung, ban saboh jangka buya pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Meunyoe meunan saban rasa droe ngon rasa lôn. Óh ban ka bangkét rasa, ka saban rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn peungeuet droeneuh, meupeungeuet lôn. Lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe watée trok malaikat geutanyong, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Teupat tah tinggai éleumé tanyan, meurot dudun tapi keu meumada ngon peurunoe teungku imum. Nyoe keuh inoe perbaiki hati masing-masing, tetangga-tetangga, individu satu dengan yang lain. Keupeue le that taibadat mi? Meunyoe mantong ipakét dengki dalam hati, al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun narul hatabah. Hasud dan dengki dimakan amal baik. Rasulullah tidak pernah sedemikian. Geujak wan u Taif ipoh patah igoe, turun malaikat bri bantuan, geutulak. Bék neupoh ureuëng Taif. Pakiban cit, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Hana pernah beungéh. Nyoe lagée nyoe ada han ék, tapi belajar. Han ék, bék tapeugah han ék, coba belajar. Na pernah ka belajar ka? Coba belajar. Bila mana Allah geubuka pintoe hidayah, itulah yang selalu dalam merumpok dalam siratal mustaqim. Kami, meunyoe meunan, Abdullah bunoe han geuteurimong Fatimah meukon Aminah. Sumber jih ka mupat, keu nyoe hamba Allah dapat, hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Mak dan ayah sekalian, nyoe ilmu. Ilmu, Muhammad nyan ilmu. Neukalon teumeunyoe kon Muhammad ilmu, ci lôn peugah. Salatullah salamullah ala nabi rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Habibillah mi nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana habibillah, nabi laén hana habib, nyang na bak Muhammad sagai habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah, bak Muhammad. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Rasul, ala Taha Rasulillah. Baca Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad. Nabi laén hana sallallahu alaihi salam, nabi laén. Gobnyan sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan mi, maka geutanyoe seolah-olah geupeuwajéb baca Yasin malam Jumat. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin Muhammad. Buat lurus nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin ta, Yasin kangkot. Nyan keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, seolah-olah geupeuwajéb Yasin malam Jumat bak geutanyoe. Itulah kita cinta kepada Rasulullah sabab pakon. Singoh meunyoe hana gobnyan sapeue ka nyoe takahuri mulod adoe hana makna. Meunyoe hana taikuti bék tapreh geujak rueng lam syeuruga, lam neuraka hana geujak rueng nyan. Lôn peugah bak aneuk lôn kajak u blang kapula padé ju meulhèe hektar tanoh, nyan meunyoe koh padé singoh ikah kajaga ié kaboh baja dumpeue, meunyoe koh padé singoh ikah kubloe honda lagak saboh. Tapeugah bak aneuk ikeureuja, 3 boh hektar ikeureuja. Meunan ikoh padé, tapi takheun lé aneuk bak ayah. Teuh si yah na peugah ilôn leubeh honda. Hai kapeubloe ju padé droe kan, nyang ka sakah. Droe keureuja, ka droe. Boh inoe talanggar buet Nabi, na sopan jipeugah lagak. Meunyoe taikot Nabi, seulamat. Memang nyang pembawa jalan yang benar. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Quran nyan huköm. Nyang keujeuet mi dan sekalian ka. Kembalilah meunyoe meunan, hana meucewek Nabi Muhammad, Abdullah ngon Aminah. Langsung pernikahan. Nyang geutham lé Tuhan lam Quran nyang gata nyan. Nyang geutham lé Tuhan lam Quran nyang gata nyan. Tunangan aneuk, peutunangan aneuk. Teuma kon tunangan geupeugah hinan, lagèe peugah lé awak Jakarta uroe nyan ban teudong, ban Banda Aceh. DPRD yang paling lemah sampai ke Banda Aceh, ke Jakarta, dari Aceh. DPRD yang paling lemah trok Banda, trok Jakarta, dari Aceh peugah. DPD yang lemah trok Banda Aceh, trok Jakarta, orang Aceh. Lemah. Lemah bahasa awak jak sikula. Meunyoe bahasa bangai, bangak. Bahasa tanyoe gampông, bangai. Nyoe. Ai lemah. DPD nyang trok Banda Aceh lemah ipeugah. Lemah peue hai beuduek deh, hai geujak-jak meunan lemah bahasa droe. Bangai. Hana tuléh bangai kau nyan. Lemah ipeugah. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga, jadi Abdullah hana tunangan ngon Aminah. Nyan bahasa nyan geularang lé Allah. Lam Quran dinyatakan, "Wala taqrabuz zina." Kana geutham peue hana, Tuhan? Hanjeuet peutoe ngon zina. Meuzina jeuet, asai bèk toe. Inong iban Aceh tanyoe pat nyang ka buya. Na barang oh nan panyang jeuet meuzina. Bèk teuh aba keudeh. "Wala taqrabuz zina." Jangan kamu hampiri perbuatan zina. Tunangan nyan keu peutoe ngon zina. Nyan tunangan aneuk nyan keuh nyan nyang geularang lé Tuhan, nyan keuh nyan nyang tapeubuet. Zina dua hal, zina kering, zina basah. Bertemu mata dengan mata, bertemu jabatan tangan dengan tangan, tersentuh hidung dengan pulaén, itu zina kering. Bertemu dua khatan, itu zina basah. Kaum muslimin, ka lôn meukawen ngon aneuk droe 3 thôn ukeue meunikah. Nyoe teungoh ijak sikula, geulah sa SMA. Tunangan ilèe bèk meukawen lé gob, bèk icok lé gob. Tunangan. Padahai nyan geularang lé Allah ata nyan. Tatunangan. Ban lheueh tatunangan, ilôn asai minggu jak sabe keunan. Jak sabe asai malam minggu. Teng lé ureueng kuasai peubuet keunan sabe. Peugah raheun asai malam minggu ka geujak keunan. Geutanyoe hanjeuet tajak keunan keu awak nyoe, nyan tunangan geuhnyan nyan, bèk tapeukaru lé tanyoe malèe teungoh geuhnyan. Nyan tadroe nyang tunangan droe, nyan ban ka tunangan ka beubaih, aneuk-aneuk muda geumasa geureumah hana puléh ka jidroe pageue ju hana lé, ka beubaih ka tunangan. Ima si galak keu lôn, jipeugalak keu lôn. Teutrok lôn geujingeuk lé mak, "Teungku ka geujak, kayue tamong bèk geuduek i luwa." Beudôh aneuk jak peugah, "Tamong teungku, tamong, tamong teungku." Oh nyan na ayah i dalam, lé mak, teubiet u luwa nyan duek keudè kupi, bèk sinja ka neudrom. Teubiet u luwa keudeh teungku ka trok, boh jak kah ilèe, teubiet lôn likot ka jak ka reukeu. Teubiet ma ka likot jak lét leumo, teubiet ayah reukeu jak lét bui. Tinggai aneuk dara ngon teungku i rumoh. Duek-duek peugah-peugah haba. Setiap malam sabab ureueng agam mi mangat le lot meunyoe gèt le hawa, nyan sifeuet ureueng agam. Meunyoe beugohlom meurumpok sapeue hana salah. Maka na aneuk dua boh ka khéng lapah, ka tabeuet kuah, hana gleh ida ija, meurôh that magun. Ka dumpeue ka salah bang keunong, ka ubeung keu ka raya beulangong. Kaum muslimin sabe-sabe tiep malam. Bak saboh malam, ujeuen itu, listrik maté, jeuem poh 1 ban moto beusoe. Jeuem poh 1 malam, geubeudôh mi geujak peugah bak si nyak. Kapeugah keudeh teungku kayue éh inoe bèk lé geuwoe keudeh ka jula, Sungai Raya peujuek utak ya geuwoe. Peugah, ibeudôh aneuk jak peugah, "Hai mi, teungku geuseurah inoe mantong, insya Allah gèt." Cit nyan tapreh. Pucuk jitinta ulam tiba. Kama hana sapat meukleh, tapi ingat, Iblih hana pernah jiôh ngon geutanyoe. Iblih tidak pernah jauh dengan kita. Syekh Barsisa, 1000 droe murid bisa terbang lam awan, tapi gobnyan geupreh pruet aneuk gob. Seulalu jibisik lé syaitan, "Pok-pok yé, boh ara itam tangke, nyang putéh tapeureumbak, nyang masak tapajoh lé." Uroe nyoe pih nyan, singoh pih nyan, tok-tok pintoe lôn. Mak hana geupeureumeun lé teungku sabab iji sigalak keu lôn. Terjadi perzinaan, rencana menikah 3 thon treuk, berjalan 3 buleuen, ka teudong kotoran. Hana jalan lé. Beudôh jak mita ubat bi, hana item patéh. Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Geutanyoe beurencana, Tuhan po rencana. Khairul makirin, seuneugah-neugah rencana Allah. Oh, ka sesuai rencana Allah ngon rencana geutanyoe, baru terjadi la yuqifu li amrillahi syai'un. Hana terhenti saboh buet bila Allah berkehendak. Rencana ureueng Aceh bandum beumerdeka, beumerdeka Aceh baroesa ka nyoe mi. Bandum nyoe rencana beumerdeka Aceh. Tapi karena Allah gohlom rencana, ka keu Aceh ipeungeut lom di Jakarta, teungiek-ngiek sampai uroe nyoe mantong biasa. Hana rencana Tuhan lom. Jadi 2 buleuen, 3 buleuen ka berjalan, hana item jalan, kot 2 buleuen ka kotoran hana berjalan. Kiban cara? Ubat ka macam, tapi buleuen keulhèe bisik kepada dua keluarga. Bèk malèe Teungku Kasim, itu pulih gob ka raya pruet inong di luwa nikah. Kiban peunikah aju. Kedua keluarga duek. Dengan alasan Teungku Kasim neujak u Malaysia. Ka keuh peunikah. Itu pulih gob. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, nikah nyoe huköm jih sah. Ladôm na ureueng peugah hana sah huköm nikah nyan. Teuh geupeunikah keulai. Meunyoe hana sah huköm nikah nyan geupeunikah lom, nyan dari 2 buleuen keu 9 buleuen, kan 7 buleuen treuk nyan. Berarti 7 buleuen treuk ban saboh donya tapeulindong zina lé lam gampông nyan, kan nyan? Meunyoe hana sah nikah. Sah. Teuma keupeue geupeunikah lom lé nyan? Nyan cara ureueng tuha. Saidina Umar lahé aneuk bajeueng saboh bak Abu Samah. Geuseupat Abu Samah 60 awé. 100 awé, 60 maté. Tinggai 40, ateueh manyèt geupeuduek 40 treuk. Itu nyang syariat Islam uroe nyoe kon meunan cara poh ureueng salah, ureueng meuzina. Nyang meunoe. Lagèe bu cukai boh. Siteungoh tapeulak-ulak buet Allah. Saidina Umar 60 awé maté geupoh lé Abu Samah buet Saidina Umar. Geutamah ateueh manyèt 40 treuk. Inong nyan geuyue haba lam gampông aneuk bajeueng nyan lé Saidina Umar, geuyue gulam rata lorong geuyue peutamong. Aneuk bajeueng, aneuk bajeueng, aneuk bajeueng, aneuk bajeueng, aneuk bajeueng, ban saboh donya geuyue ba. Meunyoe uroe nyoe geujak peubuet nyan lé Teungku Imum Meulasah Beureumbang ngon keuchik, peue hana tak keuchik keuneuk peugah. Teungku Imum geucok. Maka ureueng tuha jameun geucok keu istilah pendapat ureueng tuha, boh kundo dalam tabak, takuak tacok até, tamuno sisi tapak, tatulak bèk leumah ri. Maka lheueh peunikah, lheueh meunan aneuk geuyue peunikah sigoe treuk. Ngat iteupeue lé ureueng gampông nyan aneuk bajeueng. Nyan tujuan, kon hana sah nikah. Beuiteupeue nyan lé ureueng gampông, oh, nyan aneuk bajeueng. Sehingga rayeuk aneuk nyan. Bak lôn hana wajéb cok pusaka saboh rupiah plah tujoh. Hana geubeubangsa keu lôn aneuk nyan lé Allah. Geubeubangsa keu ma. Meunyoe lahé aneuk inong, nyang lahé nyan aneuk inong, meunyoe hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih jeuet lôn meunikah. Miseue hana lôn meunikah ngon ma, lôn preh rayeuk jih, ngon jih jeuet lôn meunikah. Tapi karena ka lôn meunikah ngon ma, hanjeuet. Sehingga mi aneuk nyoe lôn didik, lôn bibu, lôn peusikula, rayeuk, ibeudôh ureueng ilakèe meukawen. Hana lôn peugah bak linto barô nyan nyoe aneuk bajeueng, lôn teurimong deungon baik hati. Pulang na ijak ngon moto, ngon laga kan, teurimong aju. Hana peugah, uroe pernikahan hana lôn peunikah keudroe, bi wakilah bak kuakét. Hana geubri keu lôn aneuk nyan lé Allah, hana geubangsa keu lôn, sama deungon hana sah lôn bri wakilah. Óh hana sah lôn bri wakilah, lôn bi cit, hana lôn peugah bak ureueng nyang aneuk bajeueng, kuakét hana geuteupeue. Geusambot, geupeunikah, hana sah nikah. Óh hana sah nikah awaknyan, meunyoe jimeuaneuk awaknyan limong boh, nyoe bajeueng lam bak limong. Nyoe, limong boh nyan rayeuk lom, ipeukawen lom, na lom aneuk bak jih saboh-saboh limong, 125. Nyoe ban 125 bajeueng. Meuketurunan bajeueng, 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 bajeueng sabe-sabe. Nyoe keunyoe nyang geularang that dalam agama, maka meunyoe gohlom peunoh tapak aneuëk bajeueng, donya han jadeh kiamat. Meunyoe nyoe hareuka sideungoe sageun beh hana peunoh. Nyan lam TV taeu bakal dia pih hana kureueng macam hana wartawan, hana soe pasoe. Igab lah, cuba kalian di Jakarta. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, coba kita bayangkan. Nyoe keunyoe, mangkiban cara Teungku teuma, nyoe keunoe. Inilah sebaik-baiknya manusia mengaku kesalahan. Saidina Umar geuklik ateueh kesalahan. Mengaku kesalahan. Islam tie seupôh coh boh goe. Islam tie seupôh coh boh goe. Ada jalan keluar. Bila aneuëk nyan singoh ineuk meunikah, aneuëk inong, aneuëk agam hana peungaroh. Aneuëk inong bék droeneuh wali nikah. Peugah bak droe, bri tahu bak wakil, wakilah bak kuakét. Maka geupeugah kuakét nyoe wali aneuëk bajeueng. Kuakét. Jadi hanjeuet droeneuh. Nyoe meunyoe lagée nyoe neupeugah putôh bajeueng óh jih sagai. Jih sagai aneuëk jih hana bajeueng lé. Tapi meunyoe neusam-sam mata nyan meuketurunan bajeueng, kon jih mantong geutuntut droe leubeh parah lom. Wah hana maté teuma geutanyoe bak neukira-kira. Maté, meunyoe maté lebih baik seungsara siat, pih kon seungsara, merasa malée sedikit. Bisa jalan cari jangan malu kan bisa. Pada saat menikah, beudôh yah jak u Medan-Medan bék woe. Peugah aju alasan yah jiôh that ini. Kan bisa juga bermacam-macam cari alasan. Tapi yang penting beutatem. Maka nyoe keuhinoe mi geupeugah lam agama, ureuëng inong pertama pilih keturunan, pilih ilmu agama juga. Agama beuna, meunyoe hana agama ureuëng inong hana teupeue timang aneuëk. Hana ilmu agama, meunyoe na ilmu agama geuboh aneuëk layon gayon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadun ya habibi, ya nabi, ya Rasulullah. Meunyoe na ilmu, mah hana ka geuh aneuëk yo-yo sagai. Hana ipiôh ka teungoh malam, peugoyah neubeudôh siat. Neusinyak ka iklik hana ipiôh-piôh, han peue kupeugah mak kubeudôh. Hana beudôh lôn lé ya krong, neupeugah droe neukeubu kayang yoi, na teungab. Beudôh yai teungoh malam lôn lé ya krong. Neumeusu ngai teungoh, neumeusu ngai teungoh. Ah, bui, neuk bui. Shh, iem, iem, neuk bui, bui. Neumeusu jeulam karai teungoh. Bui, neuk bui, bui. Manyak kan neupeurunoe kheun bui keu yah. Teuma ureuëng rayeuk hai, hana ikira bui nyang jeuet beuhan. Memang hana ituléh ayah aku bui nyang hana ipeugah, tapi abah ayah ibu maté ma nyang hai paté. Nyoe ikira bui? Peue nyang geupeugah lé yah ikon mandum bajih. Nyoe ikira bui jeuet neupeugah kan. Nyang keujeuet aneuëk peureulée droeneuh peureulée agama peutanom bak aneuëk. Kullu maulidi yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir bersih, yang peujeuet keu Yahudi peurasai dua orang tua. Aneuëk bajeueng bersih lahé. Aneuëk bajeueng bersih lahé. Neupeu-Yahudi lé droeneuh wak neutôb keumaluan, neutôb bunoe malée droeneuh. Maka jih jeuet keu Yahudi. Bila jih beramal baik kepada Allah, surga tetap geubri lé Allah kepada jih. Perbuatan yah jih haram, dia tetap anak haram, tapi Allah berbeda, Allah hana berbeda ureuëng takwa ngon ureuëng laén. Walaupun jih hana haram, tapi gara-gara geutanyoe peu-Yahudi dua, peurasaan dua ibu bapa, itulah maka jeuet keu Yahudi. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, sauri tauladan kepada Muhammad. Cok contoh sinan. Bék khauri mantong. Nyoe nyang ka lôn peugah-peugah nyoe neujak bak-bak gurée neujak teumanyong. Maka lôn ingat bunoe zikir, fikir dan tafakur. Ingat, pikir dan renung, nak meurumpok ilmu. Mah hana meuteumong ilmu mi. Ilmu lebih bagus daripada beramal tanpa ilmu. Sedikit boleh amal tapi beutrok bak Tuhan. Keupeue le, dho beuitam tapulok beurayeuk, tapi hana beutôi keupeue. Bék na sifeuet-sifeuet sombong sabab Iblih nyoe mah neupeugah. Padahai jak u Arab, teukeudeh cok aneuk batée rom jén teukeudeh. Nyan jén di Arab, jén syariat. Hana geutueng syariat lé Tuhan meunyoe hana hakikat. Keukoh takue Ismail lé Ibrahim, igang duléh biléh geurong ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén kon idéh mi, pak jih. Maséng-maséng nyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe 15 wi jumpa iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe hanjeuet keu rumoh Allah, ujub, Sombong, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pai duek meurok droe, diharap pula até ureueng. Nyan lam até keupeue kuleh na rom jén mah. Neujak ju watèe buleuen haji, jak u likot meusiang ka buya, mé batèe angkho ju inoe. Lhèe gaji ulah raja jén maté. Nyan meunan mantong. Nyoe asai woe idéh amphon desya, asai woe idéh amphon desya, peue baca gadée mah idéh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudéh teuhadab Yang Maha Suci. Beudeumi Allah lôn, beusuci sinoe barô beurangkat keudéh. Sinoe ilée peugleh, keudéh peulahé syariat. Nyang keujeuet ureueng syariat hana hakikat, lagée droe na ék moto. Syariat bunoe mi kan, syariat lahé bak Nabi, buet Nabi, haba Nabi, tangkulok Nabi, nyang na bak Nabi nyan keu syariat, geupeulahé nyan syariat. Beudôh droe na ék moto, ilée glé. Nyan syariat. Di ulée ureueng, badan droe beukeureuja syariat. Tujuan hakikat, hakikat tujuan. Neuék moto syariat, tujuan kan na. Nyang na teupeu tujuan soe, droeneuh ngon Tuhan. Meukeunét hana teupeu, trok lam moto barô teueng, hon jak mawah. Hana kuteupeu lom nyak. Trok uli minteng, mawah hon jak. Hana kuteupeu lom nyak hai. Trok simpang lhèe Meureudu, ipeudong moto-moto, iteueng terakhir. Ci neupeugah mawah hon jak. Hana kuteupeu lom, ipeutreun kira pungo ureueng hana tujuan nyan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Bèk beungèh teuh lôn peugah. Hana meuho tujuan keureuja. Nyoe ka jak tadeungoe dakwah mulod, nyoe tahôi ureueng dakwah, beuleu seudeukah, ureueng jiôh, beulucu, beuleu lagu. Makna tidak ada. Sebab kan ilmu nyang tapeuroleh trok keunan. Jadi sia-sia. Sia-sia meunyoe dalam agama, ilmu agama teutap geulempar bak muka lé Allah hana geutueng. Tapi meunyoe beutôi talangkah saboh tajak keunoe, Allah geujamin syeuruga. Pakon, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'ah lahu yaumal qiyamah." Beutôi. Bèk tameukhém-khém keunoe. Nyoe lagèe droe peugah haba, watèe ulama peugah haba, pih pok-pok jaroe di ureueng. Pok-pok jaroe nyan jameun kon geupeugah lé ulama hanjeuet, iteubiet aneuk jén. Kon nyan meunan geupeugah. Nyang toh jén, watèe tapok. Nyang keu geutanyoe jeuet keu jén, watèe geupok-pok jaroe. Lôn peugah haba pok-pok jaroe ureueng, nyan meutamah busong dada. Hebat that kèe. Kon nyan? Ka lahé aneuk jén. Nyang keujeuet geuyue reunong mi. Reunong supaya meudapat ilmu. Keudroe na mandum singoh. Haba inoe seudeh takalon mi. Aneuk geutanyoe ngon jameun hana saban. Aneuk jameun, aneuk inoe ngon jameun hana saban. Inoe aneuk hanjeuet tadidik lé. Ilôn uroe jéh, bak Pak Piah almarhum lôn beuet, beuet Quran. Kiran barôh keudeh. Almarhum Pak Piah ureueng Tayunga, ureueng lincah meukawen keunoe. Geupoh ngon awé mi, nyoe bubena awé dua krek anco meupéng pieng geupoh. Hai lôn peutheun kai beuet sabe keunoe poh. Lôn pajoh ôn Quran brok dua ôn. Geupeugah meunyoe tapajoh ôn Quran brok, trang até. Lôn uet ôn Quran brok lôn mamoh. Ngat trang até, nyang bah hai tadumpoh. Tapi ma teuh hana beungéh. Yah teuh hana beungéh. Jipeuteubiet undang-undang lé asèe uroe nyoe, perlindungan anak. Jok aneuk bak beuet, karena batat geuwém punyueng lé teungku. Iwoe rumoh ikli, ilèe kamera punyueng, ijak teunak teungku. Pak ma kan hana pernah ka bi bu, meudawa ka puboh, laén ma ka meunan dah kan. Jok bak sikula, jok keu pruet lé guru karena batat. Beungéh yah hai. Tapoh keudroe teuh aneuk miet batat, beungéh polisi, ya droe. Hanjeuet poh-poh aneuk melanggar pelindungan hak anak ai peugah. Nyang yah poh aneuk rati malam teuh lam TV. Nyang hanjeuet nyang keu aneuk poh yah. Nyan peuraturan ai peugah. Maka kaum muslimin berbahagia, aneuk inoe hana segan lé keu orang tua, orang lain juga tidak ada. Hanjeuet mengganggu lé aneuk, maka moral ka abéh reuloh. Adab tidak ada. Ureueng meuileumèe tapi hana adab. Al-adabun fauqal ilmu, adab di atas ilmu. Ureueng le ileumèe, ka le ileumèe woe u gampông, ureueng tuha duek inan hana peureulèe teukui bacut. Jak laju goh meunoe lôn. Nyoe le keujadian bèk beungéh. Untuk apa banyak ilmu kalau tidak adab? Al-adabun fauqal ilmu, adab itu di atas ilmu. Geutanyoe juga demikian, ubat na harta baju kamoe, wiek bahô, mat rukok rauneun nyoe, mat kèh rawi. Teuceuek. Bandum ureueng nyang meunan, maka nyoe geubri lé Allah bandum peulajaran. Tsunami barosa kon bala. Tsunami nyan peulajaran Tuhan geubri keu geutanyoe. Peulajaran. Kaum muslimin berbahagia, pih hanjeuet tacok peulajaran. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan geutanyoe keumbali keupada tawadhu, rendah diri keupada Allah. Geutanyoe beutaturi Tuhan mi. Mak dan sekalian, aneuk uroe nyoe han saban ngon barokon. Seudeh watèe takalon, lam TV inoe pih teujadi. Di Aceh teujadi, si hana beda Aceh ngon gob, saban. Teuma tanyoe hana wartawan, hana soe lhô. Igob ideh wartawan lagèe ureueng, lagèe geutanyoe meunan ramé awaknyan. Peue nyang teujadi lhô, nyang pat lhô, meurueng lhô. Kan hana dari Aceh nyoe leubeh. Kaum muslimin berbahagia, maka kembali mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe marwah gohlom gadôh, maka insya Allah, meunyoe ata geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe akan jatuh pada tangan ulama, lôn yakin 100%. Pakon, meunyoe khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Nanggroe Aceh Kuta Raja, nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka, mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyan keu raja tahan ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bèk padé nyang meurang, na mufti Quran suci keu peudoman. Uroe nyoe ulama han tatueng lé geutanyoe, maka lagèe nyoe keujadian. Ulok-ulok keudroe ju keudeh nyoe. Ban nyoe tajak ulama, lagèe ureueng sakét, ureueng piep rukok jak bak dokto. Mantong keunan ka peugah paru-paru basah, ka luka paru-paru nyang jak piôh tanyoe. Jadi nyang keuneuk hana peureulèe ngon ulama. Hanjeuet pakai, hanjeuet tarak ateueh-ateueh pruet nyoe goh, hanjeuet tabai inong-inong keunoe keudeh, hanjeuet tamita inong Jawa keudeh. Nyang keujih sabe-sabe lam keuadaan nyan. Pejabat lôn kalon asai ka jeuet keu pejabat mandum na inong di sampéng. Sabab peurtama cue péng rakyat. Nyan jok keu inong. Nyan ka idrop lé KPK, jok keu KPK. Ba jaksa, jok keu jaksa, jok keu hakim, jok keu pengacara. Kita ituléh pengacara, itu tabaca pengacara, salah baca. Pengacara. Kheun dia pengacara, pane pengacara? Pengacara, jok péng hai pengacara. Kan salah tuléh, salah baca tu. Hakim ipeugah, hakim. Nyan salah baca, kan hakim nyan haim. Teukeunong duek ateueh kursi punya ipeugah jih nyan, yang mulia. Hanjeuet meudawa inan. Meudawa u luwa inan hanjeuet, ka nyoe haim ipeugah. Ya, lagèe nyan ni. Kepala desa, ubena desa lagèe peue nyang keu nyang ulèe, meunyoe beutôi. Meunyoe hana beutôi, kepala desa, ubena desa, oh, keu nyang mandum. Maka bèk, sabai jih nan bureau pekerjaan TPS. Tempat Pemungutan Suara. Ka nyan TPS jih. Tajak u kota, ibah buroe inan ituléh TPS, putra nyan. Tempat pembuangan sampah, kan TPS jih. KUHP, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, meunyoe tajok sen, kasih uang habéh peukara. Nyan ka jeuet keu rahasia umum nyan, hana peue cerita. Saban manusia nyoe mandum. Nyang keujeuet individu manusia mi. Jadi kaum muslimin berbahagia, Aceh nyoe kembali singoh. Tameudoa bak Allah. Maka meunyoe ka lagèe nyoe takembali bak marwah Aceh kembali. Boh jameun beuah lôn peugah. Jameun ureueng watèe meurumpok ulama itreun di tangen. Itanyoe aneuk apa teuh jeuet tatham, aneuk keuluwarga jeuet tapeugah bèk. Uroe nyoe aneuk droe teuh jeuet tatham lé, kiban ka cit neupiké that. Nyoe ka abéh reuloh moral donya gara-gara ipeugah peuraturan nyan hanjeuet kheun keu aneuk lé sapeue, hanjeuet pok. Watèe rayeuk aneuk geutanyoe meutingat tan geutanyoe, jih nyang peunteng sen meunan. Teupeue keumai, peue upah nyoe, peue upah, peue upah teumpu ju. Nyang sidroe teuk ikat laju mik-mik, ikat tip-tip laju atau bloe HP sa kamera geutanyoe, rekam beuet laju peuduek bak kuburan nyoe inan. Hai peue salah ka adak geubeuet lé ureueng, kon nyan nyang geudeungoe jih jeulaih. Peuduek nyan ju. Hana masalah jih. Padahai aneuk ngon ma mi, aneuk ngon ureueng syik, hana hijab doa. Gob peue tayue nyan, ladôm cit meuié dong tairah tiep meudoa takziah. Bukan meu jadi nyoe keuh nyang geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang ateueh umat lôn. Bak saboh zaman, "La yabqa minal Qur'an illa darsu." Hana lé ureueng yakin baca Quran kecuali tadarus. "Wala minal Islam illa ismu." Hana lé yakin dengan Islam kecuali nama. Nan-nan inoe boh nan Islam. "Wala minad din illa rasmu." Hana lé yakin inoe dengan agama kecuali resam. Jadi tinggai resam inoe treuk. Igob beuet, nyoe piyôh beuet. Droe teuh tabeuet keu ureueng syik teuh. Sabab geupeugah han ék bala guna nang mah beuthat meugah lom ngon kaya. Hana geuéh uroe malam bak taeusang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat meuheuet ubat lakée peunawa. Ayah geujak mita raseuki gét bak gaji buet peue nyang na, tinggai gata dan umi ikhlas dodi boh até ma. Óh rayeuk hai meutuwah peue beunalah gata keuma. Óh tamarit ubé meudeuet beuleumah leumbot tameusuara, bék tamarah ngon tacarot bék tadeuhot maka tuha. Óh geumarah bék tasot, óh geucarot iem droe saja. Óh taseuôt jeuet keu paké uroe pagi asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Coba, na lom mata nyang bak tanyoe? Nahi, tidak ada. Boh aneuk droeneuh lôn sabat. Kaum muslimin, coba kita sayangkan. Ilmu ada, tapi adab tidak ada. Ilmu banyak, adab hana. Le ureuëng hana adab deungon ilmu. Sombong, angkuh, congkak. Padahai kita sudah berilmu, suri teladan contoh pada orang lain. Anak muda juga demikian, watée geupeusinggah harta lé Allah. Geutanyoe berkali-kali geupeuleumah pelajaran. Thon 86, lôn jak meukat u Sinabang. Ipicrok lé keuchik Sinabang, ikheun beurang kapu keu geutanyoe. Watée nyan péng meuleuek kapeuk i Sinabang. Awaknyan panen lawang jak u Banda Aceh, ék bak hotel. Iwoe u gampông, ibloe kulkas, ipasoe bajée, ipike lemari nyang ban bangai pih di awaknyan. Awak Sinabang watée nyan. Ipike lemari that bajée lam kulkas. Ibloe TV hana siaran lom watée ideh. Brat-brat nyan nonton, buka nyang nyan ieu keudroe. Jadi jikheun keu geutanyoe dagang macam peureulée bah, ka deuek awak kah ideh macam-macam. Hana treb kemudian mi beudah si Tomi. Si Tomi aneuk Soeharto. Ibeuntuk lé jih P saboh ipeugét, A saboh, P saboh teuk. P kiri kanan, A i teungoh, meunyoe tabaca kiban. Pap. Ka nyoe, yum lawang 6500 jipap lé si Tomi 1500 sikilo. Lawang hana lé ureuëng pot, han sép lé ureuëng pot. Brok lawang maté bak. Beudemi Allah ka lôn seuidah pelajaran. Ibeudôh awaknyan dudoe, yak ba becak lom meulaboh. Barokon meuleuek kapeuk péng. Geubri lé Allah rahmat bak udeueng. Udeueng wat Habibie jeuet keu presiden. GL Pro lampu peta ngon janggot udeueng wat, ngon janggot udeueng wat, GL Pro lampu peta ngon janggot udeueng wat 12 juta ayum. Ureuëng jak baneuen bubrang iba. Ka jok ju bubrang keu udeueng keu bubrang dua boh. Ngai jauh laén. Kaum muslimin berbahagia, mak kalan keu kejadian. Maté udeueng sampai ngon uroe nyoe meukumeun tanoh-tanoh. Payah boh plastik baru udeb udeueng. Geubri SKBT lé Allah keu ureuëng Aceh jameun. Aneuk-aneuk muda ka cét janggot, cét ka na SKBT. Nyan su ureuëng bak geutupoh até tanggal 5. Kalau habéh sen nyoe, kalau habéh sen nyoe ka na sen laén lom. Kalau habéh sen nyoe ka na sen laén lom. Nyan ban hebat. Ibeudôh dan Jenderal Yusuf watée nyan almarhum ipeugét keu BPK lé Soeharto. Badan Pemeriksa Keuangan. Jih keu BPK. Jisampoh bandum meusidroe hana ibi lé. Ka seumeu-seumeu soh lom teutrok udeb. Geubri padé pé lé Allah sidroe dua goe mu'min. Lôn teuingat that. Itangen Fonik watée nyan meusoe-soe sinyak ék inoe. Si Ahmad ék, aneuk Mukim Hasan, tangen Fonik, inoe Ikiran. Ideh meunan cit dua boh, 60 ribée saboh tangen Fonik, sikuyan padé, 10 unja padé. Tangen Fonik. Ikat lom, ijalin ku kunéng bak lampu. Pakai bata laré am, oh, tempo ngon wai nang rim, mai meusu. Ai lôn peugah tangen watée nyan ideh, ilot lé. Mantong almarhum Ida, Ida mantong udeb. Na lé ka meuninggai. Mantong almarhum Ida Alimar nyang lôn peugah tangen lôn keu sampai awaknyan. Kaum muslimin berbahagia, peue tapeugah, ngon boh ciding, ngon boh ciding bloe deh, ngon boh ciding. Geupeuduek hama warang lé Allah ateueh-ateueh ngon. Ka nyoe nyan bandum pelajaran geubri lé Allah, teuma keunong barosa tsunami di Aceh. Nyan pih han jeuet geucok keu iéleumé di ureuëng Aceh. Tsunami nyan sebenarnya jembatan untuk pemerdeka bangsa Aceh. Allah bri. Han jeuet tangui. Bèk salah, seandainya tsunami nyoe geucok manfaat, adak han merdeka, siteungoh Aceh merdeka. Nyang peurtama, deungon datang tsunami geupeuleumah cuntoh bak ureuëng Aceh. Ikah péng le, hareuta le, tapi na ka peusapat lom ka tanom droe-droe keu ngon hareuta. Syara ka hana umpat duek ka jimé lé ié, pakon han ka bantu, hana. Hana trok kaphé asai nyan jak keunoe. Lheueh tsunami maté ureuëng sijuta teuk hana peue pajoh. Hai beu lé ureuëng Aceh. Ya kuat deungon tsunami 10 ribèe saboh kacau beuet. Nyang meukat ya kuat ureuëng Aceh, nyang musibah ureuëng Aceh. Nyang deh hai tabantu bèk tagila bak takue syara teungoh musibah. Hai barang ipeutamong lam rumoh gampông ini peugah rumoh lé kaphé nyan, payah cocok sewa lé geutanyoe. Padahai tanoh Tuhan ata syara, teubah itu hana sewa hanjeuet, pah ulèe. Oh, tahuköm droe ti jeuet peugah. Peugah rumoh kaphé, peubinah manyét ureuëng Aceh kaphé. Ibana cit meunoe ya pukie manyét. Nyoe kon meuwaroe, ileuengkeue aju. Nyoe kon yah rok, ileuengkeue lom. Pakon han peuteubiet huköm lé teungku nyan? Kiban huköm taleuengkeue manyét ureuëng Islam? Alah na kaphé nyan. Bi bu jih, peugah rumoh jih, bloe, peupinah manyét jih. Soe gét buet kaphé ngon buet nyan. Nyang hanjeuet peugah gét kaphé ngon Islam, murtad teuh. Tapi meunyoe buet jih ngon buet nyan makan mantong gét buet jih, nyan gohlom murtad, meungon bui mantong gét bui ngon dia. Bui hantom pernah icip keu jok ék mi, kan hai itu pun puasa. Asai kiamat donya-donya hai tem pajoh bui, kan hai itu pun pun bui nyan di awak nyan. Kai turi makanan rawai. Bui hai pajoh ék tu pun puasa, dia asai pajoh bui itu pun pun bui. Dalam bangsa tinoe. Haba, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah, peudong dalam Allah. Ata ni yatim rot punggong ipasoe, soe palai jih ngon bui, ci peugah that. Di Jakarta mi maté ma jih ngon ayah ikeunong corona, dipeusikula aneuk lé peumeurintah dari SD ke fakultas. Di Jakarta, maté ma ngon ayah ikeunong corona, dipeusikula aneuk dari SD sampai fakultas. Itanyoe yah nyang hana mupat ma ipeurkosa, aneuk deuk-deuk droe. Kiban? Kiban tanggong jaweueb ngon Allah? Jeuet tapeugah droe teuh Muhammad, tabeudôh u Arab, teuh na péng tajak u Arab, ya teuboh desya. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, nyoe hinoe ilée teubus, peubersih baru beurangkat keudeh. Nyang keujeuet mi didik aneuk dari awal, dari kandungan, dari didikan awal harus tapeurunoe. Mi dah contoh teuladan bak jih. Nyoe kan, até aneuk batat até ubeut tapeugah lom. Si turot kée jih. Bangga keu keudeh turot keu nyan, keu cara pap leumo di ureueng. Turot kée jih. Alai polong. Pajan geuh donya meunyoe lagée nyoe keujadian. Turot kée jih. Han tasipak beuteulok iseue mikai turot geutanyoe kon meunan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet singoh óh rayeuk aneuk, tanyoe ka tawoe bak Allah, pasoe teuh meurunoe meunyoe kon bak jih. Maka mi dan sekalian, jak bak kubu wajéb, kon teuh nyang hana jeuet jak bak kubu lagée nyoe jak, ya tabu bungong, ha. Keupeue bungong? Keupeue taplè bungong ateueh kubu, ci neupeugah? Peue tujuan nyan? Nyang taplè bungong ateueh kubu, bungong lambang kasih sayang. Bungong nyoe lambang kasih sayang. Kon bak kubu taplè bungong nyan. Tajak bak kubu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin alla tu'azziba hadzal maita, insyaallahu bikum lahiqun." Tabri saleuem bak kubu, tajak keunan, tabaca Yasin bak jeurat ma teubiet. Nyan itulah lambang kasih sayang. Nyang ya dipeureuet bungong, peue ya mé ma keunan. Nyang keumeunan-meunan cara keureuja, ka jeuet keu hayalan nyang beunan hana buet lé. Tajak bak kubu tabaca Yasin keu ureueng chik teuh. Memang kon hinan geuh nyan, nyan alam jih geuh nyan kon hinan. Meunyoe tapeugah nyan alam kubu, maté ureueng ipajoh lé eungkôt, pat kubu, hana alam. Ha, bak eungkôt beuh ka tapajoh lé geutanyoe. Kiban cara? Jih nyan kon hinan alam kubu. Hinan tajak, sangat tateupeue droe teuh hinan. Ka meunan? Nyang meunan bèk salah. Maka tajak keunan tabaca Yasin, tabaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah, pangulèe ummah. Keunong mah gurèe, doa lôn lakèe lam jeuet-jeuet saah, desya neuamphon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubri taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubri dunia akhirat. Aceh mulia, nanggroe seujahteura, beucinta-cintaan umat, beujiôh mara bak syik mubina neubri beulenyap. Kompas ngon korupsi, nanggroe Serambi beugadôh leugat, arak ngon judi bubit geupeuli uleh peujabat, sombong ngon congkak neubi beujarak nibak farat, seugeunab bansa beumam budaya akhlak Muhammad, rasa saboh ma além ulama abri ngon rakyat, seumangat Al-Qur'an neumeubisa wahé hadarat. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubi taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubi dunia akhirat. Neubi peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur dan yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Pungo ngon lepra dan ureuëng cedera beugeutem rawat, neubi peunguasa barô nyang takwa, barô nyang jeungkat. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Leubeh kureueng mak peumeu'ah peue nyang ka lôn peugah nyoe, dan keuraju jampok bak ulée rumoh, kot ko beulukat beujaroe teumpo babah nyang gét keunoe kamé nyang brok kacok keu kah. Jadi nyang gét keudroe nyang brok keu lôn mi peumeu'ah leubeh kureueng. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.